Pathen in eingailut jin ti chu navechai tauvin, tuna bana ding call chu ana pick kit tau hite. Hello, ISTV Kuki program la deilhen ahi. La kan deilhen thei na mo? Deilhen thei e, deilhen thei hi jeh chun namin le nakho min hin sei o. Keima min hi le Joyce ahi. Makoh a pat kan bol hi ana. Kan deilhen jing chu hin te, Pi Joyce Singson in asah pen chu na. Joyce Singson in asah na. Oh, ipi la ham? Nei Khoto Nahi, Alopi E album in hi ana. Kiletsah thei hilou ti pen chu ka ngainom e. Kiletsah thei, kiletsah? Kiletsah thei hilou. Kiletsah thei hilou na. Joyce Singson asah na. Oh, henge, koi koi ngai le tia nahin deilhen dan ham? Orphan a kanu kapa na kadalhah sa ti di dan ta he. Oh. Nang tua hi ta ya na. Oh, nang, oh. Orphanage a na um na nang? Oh. Kalatombi Orphanage na. Oh. Ahile. La kapa neo Thangkhoho amo ngai ding to. Khosunga, keiho, khosunga la deilhen hat pa, Hekhup jong chu kahin deilhen e. Hekhup chu, Hekhup Laijon ho nahi dan ham o. Kipa um mama jing. Ahile orphanage a na um lai a hi, iti dol a nana kimanchah uvam neokhat nahin seipeh thei diu ham? Orphan chu khosung tabang hi ana. Orphan sunga chu ka um deh lou u ti chu amaho khochaga ti hita chu. Akhochaga bana. Ti chu orphan children home sunga chu ki um deh lou na. Akhomin jong um chom lou ti a chu. Orphan village kiti a, asei jeng u hi. Ahile tua hi na ji nei hita chu na. Cha khat ka nei ta. Oh, cha khat na nei ta. Kipa um in Pathen in navangboh na hin. Ahile, na nungah lai a, na hinkho man dan toh, na nupi nunga na hinkho man dan akikheh na hi, neokhat hijongle nahin seipeh uvo. Kinungah jong, kinungah man lou ti di jeng hi, ei, ti le, chapang chakhet na nei na ti jeng na. Nungah hinkho jong ti hi aman lou di tan. Hijongle na chapang lai, na chapang lai na hinkho beh ang chale hin sei tong o. Ajeh chu mi hi helou hi tulai hi mi hi, anungah lai hinkho man dan toh, ji nei lai hinkho man dan hi kikheh tete hin na. Hiche ahelou jong aum in ahile, nanga kona chu mi neokhat ahet thei diham ti pa chu ahi e. Oh. Di chu nin sei o. Ji nei masang chu ti le, hinkho nop dan chu jat chom beh ahi kati na. Cha in nei jou, ji in nei jou le chun genthei na tin cheng ti di dan ta hahsatna ho kihin he jep na. I nungah lai chu iti ham, i chot kha lou lai sia chu kihe lou. Genthei na chu iti ham ti kihe lou hi a chu. I nungah lai hinkho chu nom e. Nungah ho ji mo nei nei pou te. Nungah kil o ti pa hi lunggel na nei am? Athah in kipeng kin hen la i lunggel vang hi ti hi, hi jeng hen lang. Hile vang kati e kei jong. I lunggel kikhe lou di vang a. Nungah hi kit di. Kipa um mama jing in nanga kona hi tu hitabang ho hi in hedoh uvin ahile nanga kon jong kipa thu kahin phong in, na la deilhen chu ana vekhom tau hite a. Ole, ka kipa e kei jong. Tuna bana dingin Joyce Singson in asah Kiletsah Theilou ti chu ana vekhom tau hite. Mihemte hinkho hi chomcha bou ahi. Tuimei bang le pahchapa bang bep ahi. chomcha bou ahi e, kiletsah thei hilou. Na bol theina ho jeh in kisong hih in, na neina gou ho jeh in kisong hih in. Na hinkho le na gou ho Pakai jin na pe ahi jeh, kiletsah thei hilou. Ka hin nisim dan, nei hil in Pakai, ka hinkho bei ding phat nei hil in, hinkho chomcha bou ahi e, kiletsah thei hilou. Hinkho chomcha bou ahi e, kiletsah thei hilou. Joyce Singson la chu na va chai tauvin, tuna bana ding call chu ana pick kit tau hite. Hello. La dei lhon ahi. Aphat, 11 hung pha pha na chu, akitang lou lou mong mong tam katin chu. Na vang apha e, chilanga hi boina neo khat um jeh a hi ka kah chu nu hin. Oh. Kiphun na hin nei pei o. Oh, kiang vang pha kisa e katan. Tunia hi, kei Hentun Dongel Tribal Colony kahi. Nge chu chu ka ngainom jiu ve. Tulha kan dei san, tunia kan dei san mong e. Album choi adia lom Pakai. Ti pen a Lunngaining Touthang la sa. Lolhinna kiti pen chu. Lolhinna. Hi. Oh. Angai ding a mi na dei lhon mi malen sei o le. Tuni special in particular tan koi min ka pha nom ding hi. Ai ti ngai lou a, tuni tan ke hen ding ngai jing ho. Lo, ken la ngai ding na be ding khen de ni. Oh, ahile, lolhinna, ti hi na hin dei lhon in na. Ahile, na hinkho sunga hi, lolhinna khat na nei a, na kipana pen khat na hin seipeh uvo. Ti ha, topic chu query raise na bol. Lolhinna chu tampi na nei mai thei hin na, atam atam din, lolhinna, aneo cha cha lolhinna jong min, len tah tah lolhinna jong min. Hiche lai la chu ipi pen chu na kipa pen a. Tam behseh in tin, la ka lolhin lou jong tam tin in tin, la tam tin ka la tam tin. Tung mana, a service ho jing ni, iti ham Pathen lungset na jal a kimu to. At least damsel in na, super ni retirement jong kibol doh hen na, lolhinna khat hi chu. Akidam ho ja kilolhin ta lou in hin kijun ta pian sang sung ta na. Lolhin louna khat na. Lolhinna kati ding ahi. Lolhinna kati ding ahi, Pathen in, tunung sang dammo neo khat nei jong le, ka neo a pa dam a hin tin a, ji le cha ka nei thei a. Cha, melhoi tah tah Pathen in eipeh a, in chen lou chen ka sim chai, tu chan gei, na ka hinkho dam a Pathen in eikoipi, hiche hi ka lolhinna len pen dan in sei hin na. Kipa um e, kan kipapi uva ma. Ken jong, kei chun, adang chu jat jat na hin sei na le, kei hin iti dan a, ji le cha, alungset pen khat toh kicheng a, cha le nao melhoi tah tah nei a. Hiche ipi ti hin sei lou dem kan ti, ka na nga jing nan seidoh in na. Kan kipapi in, thumbs up kan pe in. Kipa um lheh jing, tulai, na natoh ho, ipi ti nam, ipi ti dan a hin khankho na man am o hin sei o. Tulai hi, summer season hung lhun toh kilhon in, ipi ti dan, tahsa jong, ti jou behseh tapon na. Mi banga, khangthah diu lang ho banga, kati kei cha dam sel sel chu hi hen lang vang le chu, kikhop jong tam behseh hi lai. Neo khat, tahsa kha tham thim, mi banga kiha jou behseh lou hin mun thar ko hi sa hi vang na. Asat toh ipi hen lang hin neo khat hi kiman cha ni. Hahsa diu ti dan na. Kai jong min. Jong le Pathen lungset ni jal a, ti le ti va le ti a kium a. Hun kai ti bia kium a, hijongle hichu kipana. Ahi mai jeng hi kati e, hinkho man dan hi na. Henge, chu kal chom lou hi e. I damsel a na. boring mama tho in na. Chun kala chun hijong traveling kabol tho in, abang le Mozung lang, along kalang ham khat na. Ka Kulai Lian jap ti ho jong hi, kabol tho hi. Abang le Saikul lang hi ki, Molkhon lang ka pha jap ti ho jong um tho in na. Idam lai sung sia hi, ichi nom na jouse chi di, chi ding, chi ngai hi. Ajeh chu khonung a ihung dammo phat le chun ilunggel a chu achilai ho kachi nom e kiti jong chu kichi jou lou di tah jeh in chun na. Idam thei lai sia chu china thei chan a ichi di hi e, chu chu kan sei nom hi e. Henge, jong la kipa um in nala dei lhen hin na ve khom tau hite a. Henge, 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 kipa um e. Tuna bana dingin lolhinna ti chu ana ve khom tau hite. Monna damna kipana, chihna themna haosatna, lolhinna le pachanna Pakai a. Ama neite dingin lungmonna aum. Lolhinna le pachanna, golvah loupi kimuna, ijakai hi Pakai a ahi bouve. Vahchoina, thangvahna, choi-atna ama a, vahchoi ute, Hallelujah, Amen. Koi hile alampi ho, Pakai a lunglut jinga, thohhat le tompanna nei mihem chu. Pakai in lolhin theina ape jing. Lolhinna le pachanna, golvah loupi kimuna, ijakai hi Pakai a ahi bouve. Vahchoina, thangvahna, choi-atna ama a, vahchoi ute, Hallelujah, Amen. Mi lolhing hina dingin, kineosah a tao angai, nu le pa laijon chengja bol angai. Genthei masan khonung le nom asa. Lolhinna le pachanna, golvah loupi kimuna, ijakai hi Pakai a ahi bouve. Vahchoina, thangvahna, choi-atna ama a, vahchoi ute, Hallelujah, Amen. Vahchoi ute, Hallelujah, Amen. Lolhinna chu na ve chai tauvin tuna bana ding call chu na pick kit tau hite. Hello. Hello. Hello, ISTV Kuki Program na deilhen ahi. Oh, na kan deilhen nom chu ki nom. Oh, na hin deilhen masangin na min le na khomin na hin seipeh uvo. Min ong, Henry Donald Driver Company he. Oho, ipi la pen na hin deilhen nom ham o? Thengnu la sa. Thengnu in? Sachin Thongit na ke, album la ta. Zion ka geldoh phat. Zion ka geldoh phat na. Ahile, angai dinga mi na deilhen mi um a le hin sei o. Angai dinga hi Driver Colony a, Jenny Haokip le insung mite, angai ding chu ka deilhen in. Chule Mokon a, Saikul a Mokon a, Mokon Kuki a, Kagang Seikai le insung mite, chule Mokon Bazar a, ISTV kila jouse. Ngai ding kan deilhen e. Hinge ko, U Pauneo in jong Jenny Haokip te jong chu athah beh in hiche la chu angai ding jong amanu ahin deilhen kit ne. Ahile, la hijat um jong le, ipi pi na hiche la hi nahin dei than ham hin sei o, ajeh chu. Ka ngai mo pan ka e kha, sei. Ka sei ji kha, me ang ka dei kha le me tha pi hi va. Oh. Iti sei da, mata ka sei di sei. Nalunga nagel a, nalunga nagel a, nakama naseidoh thei lou di dan chu na. Nalunga nagel a, nakama naseidoh thei lou. As ipi pen, ipi hita di o, kahet nom val val jing e ken jong. Hitabang ho, tabang ho, het nom ma um ji hi e. Manipur a ve nom ma, Jineiling, sumi te ngai te kan di ne. Henge, henge, amo no na ve tete na vin tin. Amo no na ve tin. Tua alamin chu ipi nati ta de? Zion kagel doh phat uvin. Oh, Zion kagel doh phat uvin na. Ahile, Thingnu hi itabanga todopna, dopsangna nanei nom am hin sei. Thingnu hi na. Ana sa ngai ka sen tin, amel jong hoi ka sen tin. Ama hi, asa hoi jong ngai sa he, ma ke sen no, present khat ei bol in, ei bol in tin ei di na. Ka jin tin, ana sa ngai ka sa, mel jong hoi ka sa ni. Henge mi mel hoi ta jong hi na, kipa um mama jing in, na thusei pa, na thusei, tua na chang, ama, na todopna i khat a na sei chu, aman. Sa, na tosotna thu na sei pen chu na, aman ngaidoh henlang le kipah mama jing ding ahin, keiho jong ka kipah uvin hijeh chun, kipah tah in na la deilhen chon na ve khom tau hite o. Kipah um e. Tun Thingnu Haokip in ana sa, Zion kageldoh ti chu ana ve khom tau hite. Zion kageldoh phat uvin, Babylon lui pang dunga kakap tauve. Mongphung chung dunga chun kasem chang ho khaijun katou tauve. Chua sua eihet diu le nopsahna eibol teuvin, la sahsah ding eigouvin, Zion la ho neisahpeh un eitiuve. Hetphah lou mi gam a Pakai la iti kasah thei diu ham katiuve. Vo Jerusalem, ken nangma kasumil le kakhut lang thin um jing hen. Kageldoh jing lou le kadang chunga kalei beh den jing hen. Chua sua eihet diu le nopsahna eibol teuvin, la sahsah ding eigouvin, Zion la ho neisahpeh un eitiuve. Hetphah lou mi gam a Pakai la iti kasah thei diu ham katiuve. Vo Jerusalem, ken nangma kakipana khongkhe kei sanga sang jua. Nangma kagel lou le kadang chunga kalei beh den jing hen. Chua sua eihet diu le nopsahna eibol teuvin, la sahsah ding eigouvin, Zion la ho neisahpeh un eitiuve. Hetphah lou mi gam a Pakai la iti kasah thei diu ham katiuve. Lungsa leng phat lai geldoh kit tei jin. Idia sul leng uvin, abul khum toh gei jin tia sei u ham. Sua sua eihen tiu le, nopsahna eibol teuvin, la sah sah ding eigo uvin, Zion la ho neisahpeh un eiti uve. Hetphah lou mi gam a, Pakai la iti kasah thei diu ham kati uve. Zion kageldoh phat in tichun navechai tauvin, tuna bana ding call chu napeh kit tau hite. Hello. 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 La Deilhan ham? Henge, La Deilhan hi, namin le nakhomin hin sei o. Oh, kei Langching ho kei he. Henge, most welcome. Langching a to tan bol ya na. Line jong amu ha he jing e. Namin hin sei o. Len ti ka ta. He tin ho ki bena ta na. Namin kasei hi, henu, namin hin sei masa o. Kamin o. Vachin kahi e, Vachin ho na. He tin in asa lolhinna ti chu. Lolhinna. He tin in asa na. He tin in asa lolhinna Pakai a hi ti chu na. A cassette ni vang kahe poi. Tukal in he jiuvin nang na. Ahile angai dinga mi nadeilhen mi um a le hin sei o. Ha? Angai dinga mi nadeilhen um a le hin sei o. Angai dinga kadeilhen um e. Hin sei. Lolhinna kahin deisah le, kahin ngaisah na chu na. Kachanu chu lolhinna nei tin jeh chu ama jong aloi le pai a kaikhompi jouse lolhinna nei ho jouse ngai dinga kahin deilhen ahi. O, ipi jeh, ipi pen a ham lolhinna nei chu 10 ham 12 ham ahile adang. Tuchung class 10 exam ma na, lolhinna nei jeh chu kei jong Pathen koma nei kitao jing, nei kithum jing ahi jeh chu ama jong lolhinna nei ta jeh chu na. Aloi apai te ho, mun chom chom a kaikhompi ho, angai dinga chu anu te apa te jong, amaho jong, amaho ngai dinga chu kahin deilhen ahi. Ahile, nachanu alolhin kipa mama jing, Pathen in jong nataona asangin, ama jong mabana achalna dinga jong Pathen in lolhinna hin pe jing hen nang. Ahile, hiche lolhinna hin sanu hi itobanga tilkhouna nanei nom am hin sei o. Tua iti lolhinna hin sanu hi tin ong. Ama jong maban in Pathen in phatthei boh tin, ti sang a hoi jole ka jong hin thah ti man nang in sa kiran no. Henge, kipa mama jingin a. Ama jong ngaidoh henlang la tha thanom na hiche sang hoi jo jong ahin sahdoh ding jong katahsan in. Kipa mama jingin nala deilhen hi ana vekhom tau hite. Tuna bana ding he tin in asa lolhinna ti chu ana vekhom kit tau hite. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung miten na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na kul le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u ding. Apat a jo hihen insung a ding. Apat a jo hihen khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3-na a, na bolna toh chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile na thilgon a boncha lolhing ding ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na gol le na paicheng hon jong. Tuni hiche kipani khoa i nui khom u hin. Apat a jo i hin insung a ding. Apat a jo i hin khosung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na gol le na paicheng hon jong. Tuni hiche kipani khoa i nui khom u hin. Apat a jo i hin insung a ding. Apat a jo i hin khosung a ding. Apat a jo i hin insung a ding. Lolhinna ti chu na vechai tauvin, tuna bana ding call chu pick kit tau hite. Hello. Hello, ti. La dei khen. Ti la dei khen ham? Henge hi e, amasa te din na min le na khomin hin sei o. Sailanga pa, Helim ka hei. O nge. Ipi la nen dei lhan nom ham o? Rina, TV a ka vet vet jia le, ka vet vet kihoupi tete ri ka ti chu. Henge, ken jong iti cha le nan call di ham tia hi, ka na nga nga jing hin. Kipa um mama jing tuni na hin call ta in. Ahile tunia hi, jan ya jong, KCC a ka mu lhon a pau neo to. Oh. Ahile ibola nei hou lou? As ka hou man lou lou kei wan dammo ho hi a ka hung le ka hou man hon lou ta chu la. Aha, henge Pathen in aphatsah le nikho khat le nom tah a i kimuto thotho diu hi. Henge, henge. La khat kan dei lhen nom e. Henge hin sei o, ipi ham ka tha nom val tai, ka vet nom val tai. Hoineilam in asa, ka leiset hinkho hi, i la chu, ka leiset hinkho. Ti hon o. Henge, angai dinga mi na dei lhen mi mal hin sei o. Angai dinga, Sailanga um, Pa Thangjang, chule Nu Chinthing, chule Noilang venga um Pa Muljang, chule Leimakhonga ka tute, Heminte ho ngai dinga kan dei lhen e. Henge, na la hin dei lhen u hi angai mama jing nang jong, na o hi angai mama jing mi phatah mi melhoi tah nahi di jong ka tahsan in. Na la hin dei lhen jong hi vet di kal hi ka ngalal mama hi tai. Hiche la hi. Hiche la hi ka gollhan lai a jong lunglen na dei lhen a la lui khat a na sa a na kai khat la hi chu na. Oh. Hiche a chu hiche la hung kisa pha pha le. Ka gollhan lai ka gel doh jin tin ahile tua Pathen vahchoi la sim vang uva chu. Ka ngai a ka ngai nom in tin. Hoineilam a chu ka kho Nagaland langa tukum a Christmas a kou uva la ka sa in tin ahile. Ala dei, ala sa ho khat de, khat de kidei hen pi hen kata ama jong ka ngaisang mama ahile. Kan dei hen e. Oh, ale na khuta tai Nagaland lang dan ham? Nagaland a, Kamjang lang ho kahi ja. Tua hi, Saikul a, Saijang a kam te. Henge, kipa um e, Nagaland a kona Manipur a nahung chengin. Ahile hepa jan hi KCC a community u chu koi dammo dan ham o? Kha, Langol a, agang, ka u nu, aloipa dammo a, kahung get u chu. Ahile condition hi tutua hi ipi ti tam le? Ama hi jana chu Babina test abol uva, result hi tuni le hung suh ding ahi, kahet nailou pi la, itobang dam kihelou chu. Henge, Pathen in damna nape hen, ama jong hung dam loi loi hen nang na. Henge, henge, henge. Nang jong Pathen in nama pui jing hen o, kipa um in nala dei lhen hin na vekhom tau hite. Henge, ka kipah e. Kipa um e. Tuna bana dingin Hoineilam in asah, Ka Leiset Hinkho ti chu ana vekhom kit tau hite. Ka leiset hinkho hi o, ahah ngei e Pakai, neitu in nei lhahih in. Ngaicheng somai kei kima, van khopi tol sunga, lengkhom kal ka ngah lel e. O ka lungsung meipi jing bangin, ajing e nengvai ka hinkho hi. Ei lhamon ding nangma bou, Immanuel Pathen, neitu in nei lhahih in. Ka kholjin na leiset phatchomcha ka nei sungin, nei peh ka insung mite toh. Na lallukhuh sem hoi ding nei hin mang un Pakai, nei kholjin un nei dinpi. O ka lungsung meipi jing bangin, ajing e nengvai ka hinkho hi. Ei lhamon ding nangma bou, Immanuel Pathen, neitu in nei lhahih in. Chungtuni emsel bangin nei thasem kit un lang, huhhing ka chan theina diuvin. Ka lam thum tin a nang hung ding jing in lang Pakai, ka kulpi le pen dingin. O ka lungsung meipi jing bangin, ISTV Kuki Program le Deilhen episode a 41 channa chu tunia ding hin chan hin ana chai tau hitin, chukit jongle ahung lhung ding Sempat ni a dinga lunglen, la Deilhen hin bol nom jouse, Pathen vahchoi la henlang lunglen la hijongle phone number hi 03852442149, avelin 03852442149. Hiche number mangcha hi la Deilhen na deidei dana nahin deilhen theiu hi. Kipa umin, tunia lunglen la Deilhen nang Pathen vahchoi la hin bol jouse na chungcha chung uva kipa thu kahin seiuvin, tunia ding i program chu hichan hin ana khum kha tau hite. Emmanuel.